Внимание! Говорит Москва! Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами! 1941 сыл бэс ыйын сүбэ иккис күнэ. Бу күн күүтүллүбэтэх алдьархай дойду үрдүнэн аагнаабыта. Суостаах суодалаах сэрии диэн тылтан дьон олоҕо дойдубут дьылҕата быһаарыллар ыарахан кэмнэрэ бүрүүкээбиттэрэ. Унньуктаах уһун түөрт сыл кэриҥэ барбат уоттаах сэриигэ Советскай Союз 1710 куората уонна бөһүөлэгэ 70 тыһыынчаттан тахса сэлиэнньэтэ, дэриэбинэтэ, 6 мөлүйүөнтэн тахса олорор дьиэтэ күл-көмөр буолбута. Бу сэриигэ сүбэ 5 мөлүйүөн киһи дьиэтэ-уота суох хаалбыта. 31 580 промышленнай предприятие урусхалламмыта. Маны таһынан 4 тыһыынча балыыһа, 84 тыһыынча оскуола, техникум, үрдүк үөрэх тэрилтэтэ, научнай чинчийэр институт, 403 тыһыынча библиотека суох оҥоһуллубуттар. Сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буор сыта эмискэ аҥылыйбыта, холорук курдук өрө тыллан, соһумар сура тарҕанан барбыта. Күлэ-үөрэ турбут айылҕа күҥҥэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Ийэ дойду көмүскэлигэр ыҥырыллан сэриилэһэ барбыттар кыргыс айанын суолугар турбуттара көрбөтөх өстөөхтөрүгэр өһүрэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Уус Алдан оройуонуттан 2374 киһи армияҕа ыҥырыллан, арҕаа фашистскай Германияны уонна илин милитаристскай Японияны утары кыргыһыыга кыттыыны ылбыттара. Кинилэртэн 1208 буойун эдэркээн олохторун Ийэ дойду уонна тутулуга суох көҥүл буолуу иһин толук уурбуттара. Тыыннаах 1164 саллаат кыайыы аргыстаах төннүбүттэрэ. Найах нэһилиэгин олохтоохторо сэрии саҕаламмыт маҥнайгы күннэриттэн бэйэлэрин үтүө баҕаларын, модун санааларын биллэрбиттэрэ. Өстөөх төрөөбүт алаастарын саҕатыгар кииртин тэҥэ санаабыттара, өһүнэн, сааһынан туолбуттара. Нэһилиэк хорсун хотойдоро, өстөөхтөр күүстэрин өһүлэр күүрээннээх кыргыһыылар сүрүн түһүмэхтэригэр, сүрүн туһаайыыларыгар барыларыгар кэриэтэ кыттыбыт үрдүк чиэстээхтэр. Москва көмүскэлин кырыктаах кыргыһыыларыгар, Сталинград көмүскэлигэр, Курскайдааҕы хааннаах хапсыһыыга, уодаһыннаах Ленинград блокадатын булгурутууга, Ильмень күөлгэ, Украинаны босхолооһуҥҥа, Илиҥҥи фроҥҥа хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Сир халлаан уотунан умайар, өлүк, хаан уу курдук кэһиллэр. Кыргыһыы толоонун иһиттэн эргиллэн кэлбэккэ хаалбыттар. Эһиэхэ өрөгөй ырыатын норуоккут өрүү Найахы нэһилиэгиттэн сэрииттэн иэримэ дьиэлэригэр эргиллибэтэхтэрэ. Гаврильев Алексей Алексеевич, Гаврильев Дмитрий Григорьевич, Гаврильев Дмитрий Петрович, Гоголев Алексей Васильевич, Гоголев Дмитрий Васильевич, Гоголев Егор Иванович, Гоголев Захар Михайлович, Гоголев Иван Дмитриевич, Гоголев Иван Михайлович, Гоголев Иннокентий Филиппович, Гоголев Николай Петрович, Гоголев Федот Иванович, Дьяконов Егор Федорович, Дьяконов Николай Николаевич, Заровняев Алексей Романович, Заровняев Михаил Романович, Заровняев Роман Давыдович, Захаров Иван Ефимович, Исаков Петр Иннокентьевич, Исаков Семен Иннокентьевич, Иван Филиппович, Кондратьев Евсей Львович, Кондратьев Иван Семенович, Кондратьев Константин Романович, Кондратьев Николай Алексеевич, Кондратьев Николай Львович, Константинов Еремей Гаврильевич, Константинов Михаил Гаврильевич, Константинов Николай Александрович I, Константинов Николай Александрович II. Мухин Василий Алексеевич, Мухин Дмитрий Егорович, Охлопков Егор Николаевич, Охлопков Захар Григорьевич, Парников Василий Данилович, Парников Филипп Николаевич, Решетников Иннокентий Петрович, Решетников Семен Платонович, Алексей Евсеевич, Румянцев Афанасий Семенович, Румянцев Данил Иннокентьевич, Румянцев Егор Тимофеевич, Румянцев Иван Романович, Румянцев Петр Константинович, Румянцев Семен Тимофеевич, Сивцев Константин Петрович, Сивцев Михаил Иванович, Сивцев Николай Егорович, Сивцев Николай Кузьмич, Сивцев Николай Семенович, Сивцев Петр Федорович, Ушницкий Иван Иванович, Ушницкий Николай Степанович, Ушницкий Сергей Степанович, Федоров Гаврил Прокопьевич, Федоров Дмитрий Федорович, Федоров Степан Андреевич, Фомин Егор Семенович, Фомин Михаил Семенович, Фомин Роман Евсеевич, Харитонов Егор Антонович, Харитонов Прокопий Иванович, Гоголев Дмитрий Афанасьевич, Сивцев Сидор Спиридонович, Сивцев Федор Герасимович, Никифоров Илья Иннокентьевич, Гоголев Иван Матвеевич, Фомин Михаил Егорович. Ийэ дойду албан аатын иэстэһиэм идэмэртэн, Быраһаай аймах хаан дьонум быйыл кыһын эргиллиэм. Күүтүҥ мин ыытар сурукпун күн ахсын да биллэриэм. Быраһаай күн күбэй ийэм быйыл миигин күүтэр дуу, ытаан-соҥоон эрэйдэнэн ыалдьыбакка олор дуу. Найахы нэһилиэгиттэн охсуһуу хонутуттан ордон, эргиллэн эйэлээх олоҕу тутуспуттара. Гаврильев Алексей Тихонович, Гаврильев Гаврил Григорьевич, Гаврильев Степан Андреевич, Гоголев Алексей Михайлович, Гоголев Афанасий Васильевич, Гоголев Гаврил Иванович, Гоголев Егор Афанасьевич, Гоголев Егор Васильевич, Гоголев Михаил Иванович, Гоголев Николай Михайлович, Гоголев Харлампий Романович, Готовцев Гаврил Иванович, Дьяконов Афанасий Николаевич, Дьяконов Василий Елисеевич, Дьяконов Василий Степанович, Дьяконов Николай Гаврильевич, Заровняев Семен Романович, Исаков Кирилл Иннокентьевич, Кондратьев Иван Львович, Кондратьев Михаил Николаевич, Кондратьев Михаил Петрович, Константинов Егор Гаврильевич, Константинов Петр Гаврильевич, Константинов Роман Гаврильевич, Копырин Афанасий Терентьевич, Мухин Алексей Алексеевич, Мухин Афанасий Дмитриевич, Мухин Петр Егорович, Мухин Петр Игнатьевич, Оконешников Егор Егорович, Парников Данил Федотович, Парников Иннокентий Алексеевич, Пестерев Михаил Егорович Первый. Пестерев Михаил Егорович II, Румянцев Александр Матвеевич, Румянцев Анисим Матвеевич, Румянцев Алексей Петрович, Румянцев Афанасий Иосифович, Румянцев Георгий Романович, Румянцев Григорий Дмитриевич, Сивцев Алексей Петрович, Сивцев Дмитрий Петрович I, Сивцев Захар Васильевич, Сивцев Иван Иннокентьевич, Сивцев Иван Тихонович, Сивцев Иннокентий Семенович, Сивцев Петр Иннокентьевич II, Сивцев Петр Степанович, Сивцев Семен Евсеевич I, Сивцев Семен Егорович, Сивцев Семен Константинович, Соловьев Егор Иванович, Соловьев Степан Семенович, Ушницкий Петр Егорович, Ушницкий Яков Андреевич, Федоров Алексей Иванович, Федоров Дмитрий Прокопьевич, Федоров Иван Андреевич, Федоров Иван Степанович, Федоров Петр Васильевич, Фомин Денис Дмитриевич, Фомин Николай Никифорович, Фомин Петр Николаевич, Харитонов Иван Васильевич, Рожин Алексей Михайлович, Цев Афанасий Прокопьевич, Сивцев Михаил Иннокентьевич, Заревняев Роман Семенович. Сэрии дьулаан сылларыгар Ийэ дойдуга эрчим элбэн, модун күүс оҥорбуттара оробуочайдар, холкуостаахтар, фроҥҥа барбыттары кырдьаҕастар, дьахталлар, оҕолор солбуйан олохтоох партийнай, комсомольскай, сэбиэскэй тэрилтэлэр салалталарынан хас биирдии үлэһит тыыл саллаата буоларын ситиспиттэрэ. Хорсун быһыыны көрдөрөн, биирдиилээн бастыҥ үлэлээх дьон холобур буолбуттара. Ол курдук Найахы нэһилиэгин Кыһыл Буксур колхоз ыанньыксыта Федорова Екатерина Яковлевна 1943 сыллаахха биир ынахтан 1045 киилэ үүтү ылан көрөн ньирэйдэрин 100% тыыннаах иитэн ньирэй сууккатааҕы эбиллиитин 371 граммҥа тиэрдибитэ уонна 582 үлэ күнүн аахсыбыта. Биһиги оройуоммут үлэһит дьоно сэрии сылларыгар үлэлэрин үрдүк ситиһиилэринэн партия уобаластааҕы комитетын, Саха Республикатын, Саха АССР Верховнай Советын көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамяларын сүөһү итиитигэр аҕыс төгүл, промышленность үлэтигэр үс төгүл, үп хомууругар тоҕус төгүл, балыгы бултааһыҥҥа 14 төгүл ылбыттара. Онтон сүөһү итиитигэр республика көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамята оройуоҥҥа үйэ-саас тухары хаалларыллыбыта. Найахы нэһилиэгин дьоно оборуона бөҕөргөһөнүгэр төһө да бэйэлэрэ сүөһүлэрэ-астара эстибитин, ачыктаабыттарын иһин кыахтара баарынан бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрсибиттэрэ. Ол курдук Найахы нэһилиэгин түөрт кыра холкуоһуттан Моой үрэххэ, Ааллаах Үүҥҥэ, Охотскай Бэрэбиэскэ, Батамаайыга 30 айанньыт сылдьыбыта биллэр. Албан аат эйиэхэ, албан аат эйиэхэ, Бэтэрээн буойуҥҥа, кырдьаҕас саллаакка, эллээх олохпут туһугар сэриигэ киирэҥҥин өстөөҕү кыайбыккар. Биһиги мэлдьитин, эһиги ааккытын, үрдүктүк тутуохпут, өрүүтүн мэлдьитин, киэн туттан хаамыахпыт, геройдуу быһыыгын, холобур оҥостон эйэни харыстаан, олоҕу уһансан дойдубут иннигэр айыахпыт, тутуохпут үйэттэн үйэҕэ. Күн бүгүн Найхы нэһилиэгэр 921 киһи олорор. Ол иһигэр сэрии ветерана биир, тыыл ветерана икки, Нэһилиэк аҕа баһылыгынан Сивцев Петр Степанович, ветеран советын председателинэн Петрова Светлана Егоровна буолан үлэни-хамнаһы ыыталлар. Быйыл дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы 75 сыла өрө күүрүүлээхтик бэлиэтэнэр. 2005 сыл Россияҕа сүгүрүйүү уонна албан аат, Саха сиригэр дойдуга бэриниилээх буолуу, улууспутугар кыайыы уонна ситиһии сылларынан биллэриллибитэ. Бу туһаайыыга кыттыһан хас биирдии киһи дойдуга, норуокка бэриниилээх, эппиэтинэстээх буоларыгар, кэнчээри чаппыт чэгиэн чиргэл өйдөөх-санаалаах, дойдуга туһалаах буола сайдарыгар баҕарыаҕыҥ. Эһэлэрбит, эбэлэрбит аҕалбыт эйэлээх олохторо куруук холобур буола турдун. Өрүүтүн ыраас халлаан эйэ-дьол тургура турдун. Кыайыыны уһансыбыт сэрии уонна тыыл ветераннарыгар махталбытын аныаҕыҥ. Эйэллээх олоххо этэҥҥэ олорон үөрэниэххэ, үлэлиэххэ, үйэлэри уҥуор өйдүөххэ, саныахха, биһиэхэ эйэлээх олоҕу бэлэхтээбит аҕа көлүөнэ дьоммутун, айхаллаах үйэттэн үйэҕэ бэтэрээн дьоммутун туругурдун, эйэ! Мы выходим стар и млад В День Победы на парад В честь героев, чьи сердца Бились гордо до конца. Бессмертный Бог в одном строю, Кто жив и кто погиб в бою. Бессмертный Бог в словах святых.